sincèrement, nekkini asmi s-id-wwin l'émission-inu, j'étais contre. Parce que déjà, fkan-as amḍiq akken ad d-tehḍer, parce que mačči d tameṭṭut ama tefkeḍ amkan ama ad d-tehḍer, d tameṭṭut i yellan vide. C'est une femme politique i yellan d Benflis, tuɣal d Bouteflika, tuɣal islamiste, ur nefhim ara d acu-tt. Kicar, di les élections i iɛeddan, ur d-tewwi ara ula d takersit, apparemment sexsan akersi ameqqran, ulac takersit tamecṭuḥt ur d-tewwi ara. Tebɣa ad d-tban à tout prix. Fkan-as amkan, nekkini xedmeɣ-d sketch fell-as, après le sketch, nettat, elle m'a attaqué, tenna-yas wagi مساس بالهوية الوطنية، مساس بالإسلام، sur la page-ines, tenna-yas, tessufeɣ-d akken yiwen lḥadit, comme quoi nekkini ttmesxireɣ ɣef ddin l'islam. Ɣlin-d fell-i akk les islamistes. J'ai pas réagi parce que ẓriɣ belli ça sert à rien de réagir. Tameṭṭut am tagi tɛawed-d, texdem-d une vidéo qui vient pas de la télévision, texdem-itt-id weḥd-s deg uxxam-is akked urgaz-is, pour pousser les gens à parler, à polémiquer, et cetera. Ayen d-tenna, il est grave, il est grave, il est du ressort de la justice, neɣ n ddula n Lezzayer ad xedmen lḥaǧa, il est grave, il faut réagir, mais bla ma nefka-yas azal nnig wakka, parce que d Naɛima Ṣalḥi, d takwafurt, d ulac, quoi. Mais sincèrement, nekkini, j'ai aucune envie ad hedreɣ yid-s neɣ ad polémiquer, il faut voir acu i s-teqqar, tenna-yas Lmuṣad ttɛassan-iyi. Neɣ a yelli-s xalti, Lmuṣad dagini tɣal ssuq alammi kemmini uxxam yergazen yizmawen i yesbedden tamurt, i d-isekren tigrawliwin, ad kem-ɛassen kemmini ɣer takwafurt. Donc, vraiment pas niveau-inu ar ɣur-s, parce que d-tenna d'une gravité, mais venant d'une femme am nettat, c'est banal.